Timung patika norongno bola jayo hajagirini sal dino ego hajagirini salo norok bulai mebo nuka nong mampiri rok nongno bo ngene nongno boja manuka ama patimung besudo ti bahage patika pulya saiknade song pulya ke bor swang nang tonglai mani no buji kada ke bono talang thangka pasing nota ka talang ge bor tam ko bang tongi lekham boja ka talang mana bo mane norok boja ka tongmani amor ke acu tonglai mat angkat to sungko to mato sapro ke bono talang thangka ta ka talang ge bono dagare nu koi khiklai ka waise na sala bo amake kunalta oje bujang nai ke bo talang ge dagare ke sung thangai mana ro khai kata kang bo dukuman karo to klai kang bo dukuman pa nasung malia ajaga to ko ina jaga dukuman kata nogo firo puruke emne ke kunal sakang yaktisa kunal sakang yaktisa bona ke je sung khanaman ning kahini khana payo oro kaisa kaparis khaine borok kaisa janales sningai janales khaine borok bo yaktisa payo video khaje ti mana amo bosu ti kuku amo ko to kubu nang to bon to ka hangkan chini to ang to agi pelpamu thogri tongo nga bo danor thogna phayo amo tang sai mana bo tupi tupjak max tupjak bin bungro katamsa bin bung ka pores muni emne kami rok saide mansa kami ke to mo to saimi aro jin thagro tongo rojin thagro thago engke party mani jora rok busu jora rok party mung party khana amo ke 7 ta digi rok phung phungni hojagirin tain jeno tain dina 29 tarik ta engka ang bor buja kan mokol mokol phai thamai ka buja mani nokna nor ban bo mokol thi phai mani kintu ba ang pun khaima kare buja kha nike mana khai thani o buja ga nang khata nongno buna no ke sinitsa bakti sini amo to phai bu phai ka amo to sai marang liya ka ba party mung thai ke boja ga party mana bo kola bagan public school ga besar ma norok asu to mani boring nya khaiman tan nongno la song ke je pai thago nono mokol go thi phainai nugu amro ko sabo bunyai ase amo ko to committee bororo bukhana ja committee ar je committee rokona ke takacha o je social media haga press te bu mane ke bor ke bank khama ka sumoyo bo direct sai tongo ti sai man amo bo je kok samarok bono amo kat khaji bai ka bo pura full video riya ta na boro sunam thagro tong phayo provision thagor para nini sinimung kisari an mung sujuk madya barma bo parani kolen thagor para bye